Mama mia, che posto! Boh, so proprio mato. Ah, mama mia. Mama mia, qui rimango sepolto sopra sta roba. Ma che spetacolo! Via.